Эндэ гээд буряадаар хэлэхэдэ гансахан мээрэһээ хүн гансахан буряадаар хэлэнэ. Тэрэ нүгөө ноёдууднай хуу ородоор хэлэнэ. Тэрэ юун гээшэб? Буряад хүнэй улас гү, али ямар улас байнаб? Хаана байнабди? Буряад хэлэ хүгжөөлгын хэмжээ ябуулганууд улас дотор элбэгээр эмхидхэгдэжэл байдаг болонхой. Харин уласай яамануудай бэелүүлдэг түсэлнүүд ажаһуугшадай, юрэнхыдөө үхибүүдэй ажабайдалда буряад хэлэн дээрэ ярилсахын тула хэр туһатай байнаб? Минии һанахадал, мүнөө буряад хэлэмнай ехэл нэгэ һонин юун соо байна. Дээшээ гарана гээ, доошоо буунаа гээ, нэгэ нейтральный шэнги болоод байна даа. Тиигээд зааханда гүрэнэй талаар харахада, хуулиин талаар харахада, гурбан хуулиие абтаһан байна юм даа. Тиигээд тэрэмнай, хэр тэрэмнай буряад хэлэндэ туһатай байха юм гү? Уласай гүрэнэй хэлэн — буряад хэлэн. Буряад хэлэ ба соёл хүгжөөлгэ гэһэн сэдэбээр дүхэриг шэрээ үнгэрһэн долоон хоногто Арадай Хуралай дэргэдэ үнгэрбэ. Более 55% всего эфира — это собственный контент. В 2023 году телеканал начал вещание в Забайкальском крае, а с 20 ноября 2024 года открыто представительство телеканала в Агинском Бурятском округе Забайкальского края. Тэндэ уласай яамануудай болон буряад хэлэн ба соёлдо хабаатай эмхи зургаануудай түлөөлэгшэд 2025 ондо бэелүүлһэн ажалнууд тухайгаа тоосоожо, элидхэлнүүдээ дурадхаба. Аймагуудһаа бэлэн хүбүүдээ бэлдээд лэ, тэдэ хүбүүн ябажал байна гэнэ. Тиигээд һургуули соо харахада, хэдэн мянган хүбүүд, 1000 хүбүүн соо хэдэн хүниинь буряад хэлэ мэдэнэ гэхэдэ, тэрэ нэгэ ябадаг, конкурсдо ябадаг хүбүүншни хөөрэлдэдэг бэшэ, хүн хөөрэлдэнэгүй гэнэ. Тэрээн тухайгаа бодожо, буряад табил даа. Хотя бы бэе бэеэ мэхэлээд ябанабди. Тэрэ 100 миллион освоить болоод, гоё гоё программанууд жабаад ябанабди. Улас дотор Буряад ТВ-һээ гадна бусад телесабуугууд баһал буряад хэлэн дээрэ дамжуулгануудые бэлдэнэ. Тэрэ тоодо «Буряад үнэн» сонин, «Байгал» сэтгүүл, мэдээсэлнүүдэй тараанашье. Гэбэшье болбосоролой талаар, сэсэрлигэй, һургуулиин үхибүүдэй хэлэ мэдэхэ болохо талаар мүрысөөнүүд, тиихэдэ соёлой, дуунай хэмжээ ябуулганууд заншалта ёһоор жэлһээ жэлдэ тогтонгүй үнгэрнэ. Харин бүхы дээрээ сэсэрлиг, һургуулинуудта буряад хэлэнэй байдалай тон ехээр хубилһаниинь обёорогдонагүй. Тиимэһээ энэ асуудалые ерэхэ ондо шангалжа, бүри үргэнөөр анхаралаа хандуулжа байхые Арадай һунгамалнууд болон яамануудай түлөөлэгшэд хэлсэбэ. Гэрэлма Жигдылмаева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.